landslide Keralani Wayanad thwimani mari thangai sogoika 143 jona tabukbo kabang lukurok kasajak tongo hne wansokmung fiaba kasajak lukurok no rescue khlai tongka naikol nai rok abon logi jora jora khlai no naikol mung bushak jora tei wngkha abo sungui tongka mantri bokhok Narendra Modi srang salo Wayanad thangnani kok tongo Congress ni dagifang Rahul Gandhi tei Priyanka Gandhi ni Wayanad karak salo wati kabang faimani bagai landslide wngkha kaibri hangkorni joto shebrok no muthagui thangka karak salono rescue khlaina bagai samungo yak rakha national disaster force tei hasten disaster force abon logi samungo yak rakha bharatiya senkrak botol rokbo administration ni bkhak tei saimanka 143 jona ni langma arika tei 128 jona sago dukhumankha nei tabukbo hatolao singli jagai tongkho kabangma lukurok no hne saimanka tini bo fungni simi rescue khlai tongkha tei khaksa faisingo ke salbar nokbar tangbetekni bkhak tei saklaijaka tini simi salnei saltham romoi Wayanad ni dalpidal hangkoro wati kabang fainai hinei karak salono kendroni mantri okra Pinarayi Vijayan bai phono kok saka mantri bokhok Narendra Modi joto faising tei no sebrejangnai hinei kok rekha Modi kendriyo sakam tangbedekni mantri eba BJP ni Sarbo-Bharatiya Achukphang JP Nadda no barja reijaka naikolani bagai patimungno tei mantri bokhok Narendra Modi ni tangbedekni bkhak tei thwithangai lukurokni nokni borokno 2 lakh rang tei sago dukhumannai rokno 50,000 rang chubachoni bagi rejaknai hinei gosimung rejaka Bureau Report Kok Khorang।